Se acabó. Hay más de esto. No. Y vale 2.000 pesos. Voy a buscar en monedas. No sé. Cuando vaya a realizar el pago en línea, la referencia de pago es un número de La mayoría de gente están usando la energía solar. Porque acá con la vida de uno. julio y septiembre del 2021 de este año. ¿Con cuál de las siguientes entidades usted tiene convenio en los últimos 5 años? Este vehículo o factor. Plan regional, compañía financiera. Vea, Jaime. Vea, este es mi sueño. No, las malas preguntas. Digamos que usted nunca ha intentado activar un crédito de vehículo o algo en algún momento que le haya sido aprobado. Ay, unas sumitas para los No, me gustaría decirle si fue esa o la última Pero pregunta que esa no la he hecho ahorita. No. ¿Ves? Me va muy buena compra. Hacer mandado, ya, usted vale, tiene uy. 79.000 o 2.259.000 a 2.761.000. La última. En octubre del 2021 su tarjeta de crédito Mastercard con Banco de Vivienda estaba abierta, vigente, estaba cancelada, saldada o nunca tenía tarjeta de crédito con ellos. ¿Y con cuál de las siguientes entidades usted tiene o ha tenido en los últimos 5 años una tarjeta de crédito Visa? La Vivienda, Banco Caja Social, Colpatria, Banco Colombia o Banco GNB Sudamérica. Sí, señora. Banco La Vivienda, Banco Caja Social, Banco Colpatria, Banco GNB Sudamérica o Banco Colombia. Listo, perfecto. Ahora sí que hagan las preguntas. Entonces, a continuación, voy a colocar una grabación para que nos den la respuesta. ¿Qué hizo? ¿Me escuchan? Ok, mira, Julie le estaba diciendo que voy a colocar una grabación para que la escuchen nuevamente. ¿Listo? Dos pesos por 3.000 pesos.
Aló, señora Julie, ¿me escucha? ¿Mm? Ok, voy a volverle a colocar nuevamente la grabación. ¿Listo, señora Julie? Aló. Aló. ¿Cómo estamos? Porque iglesia. Oiga, que le van pesas. Pero de queso, o sea, para que no me hagan queso.
cambia eso por 500 pesos, pero igual